starts. The National Weather Service in Indianapolis has issued a tornado warning for northeastern Davies County, Greene County, northern Martin County until 10:15 p.m. Eastern Daylight Time. At 9:31 p.m. Eastern Daylight Time, National Weather Service Doppler radar indicated a severe thunderstorm capable of producing a tornado. This dangerous storm was located near Linton, or 30 miles southeast of Terre Haute, and moving southeast at 35 miles per hour. In addition, at Midland, rotating wall cloud From the Michigan Executive Office of Governor, the State of Michigan Stay Home, Stay Safe executive order takes effect at midnight tonight. Non-essential travel is prohibited. As necessary, you may leave your home for health and safety reasons, to get groceries and supplies, for certain outdoor activities, and to care for others. Businesses must limit in-person operations to those necessary to sustain or protect life. All individuals who leave their home or place of residence must adhere to social distancing measures recommended by the CDC. For additional guidance, see www.michigan.gov/coronavirus.
Stop the spread. COVID-19 can be deadly. The time to act is now. Everyone but essential workers need to stay home. Only go out if absolutely necessary to pick up groceries, prescriptions, or go to a medical appointment. Ignoring self-isolation or physical distancing at place can have devastating effects and endanger lives. Protect yourself and others. Stay home. Learn more at https://covid19.ontario.ca. 緊急地震速報です。強い揺れに警戒してください。緊急地震速報です。強い揺れに警戒してください。緊急地震速報です。福島県、宮城県、山形県、茨城県、栃木県では強い揺れに警戒してください。テレビの画面は福島県いわき市の現在の様子です。カメラが左右に揺れています。NHK の各放送局からの情報によりますと、先ほど午前6時ごろ、東北地方で揺れを感じました。震源が海底ですと津波の恐れがあります。海岸や川の近くからは離れてください。緊急地震速報です。福島県、宮城県、山形県、茨城県、そして栃木県では強い揺れに警戒してください。NHK の各放送局からの情報によりますと、先ほど午前6時ごろ、東北地方で揺れを感じました。そしてテレビの画面は東京電力福島第一原子力発電所を捉えています。カメラが左右上下に揺れています。また東京渋谷のスタジオでも現在揺れを感じています。揺れが強い地域の皆さん、落ち着いてください。今震度の情報が入りました。最大震度5弱です。福島県浜通りで最大震度5弱を観測しました。そして5弱の地域が追加されました。改めてお伝えします。震度5弱、福島県中通りと福島県の浜通りです。震源が海底ですと津波の恐れがあります。海岸や川の近くからは離れてください。震源が海底ですと津波の恐れがあります。海岸や川の近くからは離れてください。各地の震度です。震度5弱、福島県の中通り、福島県の浜通りです。また震度4を宮城県や山形県、福島県など広い範囲で観測しています。今震度5弱の地域が追加されました。茨城県の北部と栃木県の北部でも震度5弱を観測しました。震源が海底ですと津波の恐れがあります。今新しい情報です。津波警報が出ました。津波警報が出ました。今すぐ逃げてください。津波警報が出ました。今すぐ逃げてください。皆さん、東日本大震災を思い出してください。命を守るため、今すぐ逃げIto po si MMDA Chairman Francis Tolentino. Ang inyong maririnig